tAire seirbhíse do muintir Oileán Árainn agus tá ceist díreach agam céndal chun cinn atá déanta ag an Roinn an Aerfort na mine a cheannach gur magad. Rinne Galway Aviation Services Limited GASL Cinne in meitheamh na bliain seo chaite péad na chunratha a bhí an chomhlach leis an Roinn modular service Oileán Árainn a Aerfort. Mar tuair seo bégan do mar Roinn socríoch dhéanamh chun go leanfiach chur service ar fád na Hoileán. Tar éis tairiscintí peibli a lurig an tá í chunra eictrama le GSL modular leis an service a seasa go dtí an trochla de man fómh gabhad a nídeag. Control le sin tá choinn tú síne idir mar Roinn agus GSL faoine tuairfar fin fóisis chun an potential go ceanóí an stáit Aerfort Connemara a scrúdú. Bige sin tá lúcálathe fostaithe ag an dápháirtaí agus tá survey innealtóireachta déanta mar Roinn ar an siomh. Leanfií an teangaidir an dápháirtaí chun gach iireachta dhéanamh teachtar sucrú maidir le ceannach an Aerfort ar teirmí a bheith sáisiúil don gá híomh. An ús ar an méid thuas bíonn cruinne rialta a duineal ag mar Roinn le honadaí na Hoileán agus tá tús curta le próisis cóirlachán peibli ar maithe le mianta fada na Hoileán maidir le dearann na seirbhísí don céad chunra PSO eile a bailliú. Agus tá sagam go bhfuil tú ar an ólas có tábhachtach is atá an tAire seirbhíse agus í áíre is scéal dearfach bá scéal dearfach é go rinne sibse a cinenne an tAerfort a ceannacht agus dul chun cinn suntasach é sin. Ach níl éon cinnteacht fós agus bhhaitlim just an tréimhse amma atá gceist mar is óldait tá muintir Oileán Árainn ag streachailt le fada an lá chun cinnteacht a bheith acu ó híomh na seirbhíse de. Agus sin an rud a chuirnas de ar go mór an aspa cinnteachta agus go bhfuil ar strachailt cuile theachtain I ní seachtain chun cinnteachta áil. So an bhfuil tréimhse amma I gceist maidir leis an próise seo chun an tAerfort a cheannach. Táimead déanamh chula iireacht go críichnóí muid an próisis rih Jeremy Marta sinna bhí leachta má rih anolaigh agus sílam go léiríonn na céimeanna tógta ag an Roinn go dtí seo go bhfuil tuiscin semach agan ar tábhacht an na seirbhísí éard na Oileán Árainn agus tá sí lúte agat an sin freisin. Tá an cóinn tú síne idir na únairí agus mar Roinn le an amach slí maidir leis an potential an siomh a cheannach agus caafar praise éon tú agus caafar riachtanas an cód caitegus peibli a sásamh tríd an próisis. Tá luach fáte inis ag an Roinn ó Árainn agus tá luach fáte ag Árainn ón Roinn ar an siomh. Tá survéireachta déanta ginnealtóirí an Roinn ar an siomh agus caithimid inis dul cadrih maidir leis an praise agus teacht a praise atá sáisiúil don do gá híomh. Tuige mé sin ara agus chuir an fáilte raibh an próise sin. Ach sto go néontaíonn túlam, ní féidir go le raim mar a bhfuil rud I fí láthair agus le cúpla bliana nús. Caithimid cinnteacht a bheith agan, an tAerfort a ceannach có scioppa agus is féidir agus an sin conra a chur I gríoch onas go mbeidh cinnteacht an. Agus nílas agam an bhfuil tuiscint wath ag an Roinn cliise mé sin. Ach de ré mar a hiigem tá an Roinn de country ríis faoi helicopter. Now mas beidir go bhfuil beidir nach ráflí atá gceist agus beidir go bhfuil mé míceart. Ach aberlum nach bhfuil an Roinn de country faoi helicopter nó seirbhíse helicopter chur a fáil agus go bhfuil siad I náíre faoi commerceáid cílmhara a bheith acu le muintir Árainn chun seirbhíse a chur ar fáil Ellen do muintir Árainn gur amagad. Seirbhíse ar fáil do muintir Árainn ó Aerfort mine agus go bhfuil siad sásta leis an service a bheith chur ar fáil. Tá agan go bhfuil tuairimí á lorg ag an Roinn ar an seirbhís faoi láthair agus tá agan go bhfuil ceist an helicopter an fós ach tá sé ráite ag an Roinn agus a rís tá tuairimí á lorg scríbhíonn ó na chórchomán maidir leis an seirbhís ach támuid daríire faoi an gur bheith ceannach an Aerfort an rud is cearta dhéanamh don Roinn do muintir na Hoileán agus don stáit ach caiimiid teacht ar price
atá ráthíomh sástala agus sinna táid do le raidh agus mar dúirs mé tá dóchas go bhaid an an próise sin a críicnú rih an dáta a bhí leachta mar rih an olag sé sin deire mí Márta.